Izwi ndi zwine thandela ya miṅwaha ya 40 ya phaiphi yo vhidzaho masheleni a si na vhukono a rannda dza biḽioni 4 ya vha zwone. Itshi tshi tou vha tshipiḓa tshiṱuku tsha khilomithara dzi re nṱhanyana ha dza 300 dza phaiphi dza maḓi dzine dza vha tshipiḓa tsha thandela ya maḓi ya Giyani. Nga murahu ha u lengiswa ha tshivhalo khathihi na zwiṱereke ḓoroboni iyo, vha muhasho wa maḓi vho dalela vhupo uvho lwa vhuvhili ṋaṅwaha. Mathomoni, ndi he vhadzulapo vha fulufhedziswa maḓi mafheloni a ṅwedzi wo faho wa Khubvumedzi. Ṋamusi ndi he minisiṱa vha sa ite zwa dzipfulufhedziso. I acknowledge that this project should have been completed long ago, almost 3 years ago. That didn't happen. And we've got, as government of South Africa, we've got to apologize to the people of Giyani. Nga nnḓa ha zwine Vho Mchunu vha khou amba uri na zwo no itwaho kha mushumo uyo sa nḓila ya u tandulula thaidzo ya vhathu vha Giyani, vho ḓo tenda uri zwiito zwa vhuaḓa ndi zwone zwe zwa vhanga u lengiswa ha thandela iyo na kha dziṅwe thandela dzi ngaho iyo. Zwa zwino vha khethekanyo yo khetheaho ya u ita ṱhoḓisiso vha kati na u ita ṱhoḓisiso ya maitele a vhuaḓa a masheleni a paḓaho 3 biḽioni wa dzirannda kha iṅwe ya thandela ine ya vha na vhuṱumani na iyo ya Giyani. Amount under investigation is 3.2 billion, which was used from 2016 to about 2020 or 2019, when LTE and Khathu Civils were taken out, or they were stopped, and they were replaced then by Isiphetho as a PSP and as well as Construction North and Baranani. But the amount is 3.2 billion that was used before us. Zwi nga madalo aya o shuma. Vharangaphanḓa vha vhadzulapo vha afho Giyani vha ri vha khou takadzwa nga zwine vha khou vhona. Today's event, actually, it was a successful event. The reason why I say that, remember the minister also said he will come on Monday, but then he made time to come and meet us today, which that alone, it puts us at ease because of the commitment that he wants to finish this pipeline. Vhadzudzanyi vha tshiṱereke tsha u vala ḓorobo ya Giyani vha nga vha khou tshimbila nga mulenzhe muthihi na vhahulwane vha ḓorobo iyo. Minisiṱa wa maḓi na vhutatshili Vho Senzo Mchunu vho sumbedzisa uri hu na thaidzo kha maṅwe mahosi vhane vha khou thivhela u ṱhaphudzwa ha thandela. Afho vho ḓo fulufhedzisa uri vha ḓo tou ya nga tsha vhukoma u amba na mahosi avho uri vha vha tendele uri phaiphi dzavho dza maḓi dzi sere nga fhasi ha mavu avho.